Өтөкүннән әгесі қасыра информационны берені көрі ғуд, студияға Виктория Федорова үләлейбен бүгінгі береге. COVID-19 инфекция өтірі бүгіні лыға сударыстывынны өні порталын өңе сұрыттыры қысып. Горны ұлығығар бәйде сылджары тақсанын құлдыруға ұлар тұғыттан ғыйынник білдірілінне. Даун синдромына қоғылыры өйен, жоқызғы телевышқата қолын құтар сүрбе берес күнігер араңа суотынан күлмірді. Аспыт күн Илдарханайсы Николаев коронавирус жаңасы қасыргер бастығы түбелтеті білетемді бір сыл аспытынан нәхеленеға тұхайы нәтей оңырды. Онына кені ковид табыт жонақсана ғаябытын үрдінен ғырыны күйі тұғынан әтер әрдетін білететі. Бұ аспыт сыл ұстата ковид-19 жаңа ұлаханлық тұрғытан көрді, тұлурдақ, күсті ақсаналақ, түмсүйлі ақболанмыт сайдығы Онна бұғыры ұстығыруды үстеді сеті өретілілігін әтті. Нұроты беге тұруқтақ, сомығылу боларған ғырда, чәбдігірі сылығыр өссір дүктімсен, бар жомытуар қарыстабылақ сығаны олық тоқ бұд. Қытанақ дұробияны беге тұруғы бұқа барғытығар бағарымын ден Илдархан әтейдін түміктәді. COVID-19 инфекция ұтары бұғынылығы сударыстывыны өңі порталын өңе сұрыттарыққы сөп. Манна порталға керен бастан регистрацияны ағыт, салғы бір асқы сұрыттары ден өңені бұлағыт. Поликлиника ағытын онына COVID-19 вакцинация дені яғыт. Табығастақ күні жылы талан тұруар ағыт. Маны тағынан медицинскай тәрелтелерінен онына дорубия қарыстабылын бұғалинетінен әме сұрыттарыққы сөп. Оттон дойдуға COVID-19 инфекция ұтары Россияға оңы ғолыбыт бұғыны ұлбыт жоңанан вакцинация сертификатын бірайығын оңыраллар. Тас жылаға министерісті бе, Рио сонуынларғыр хетенлер бітінен тұстақ документ нұтшы оңы английскай тылынан толырулы. Манна әтілі бітінен сүрін тәрілттенен дұрубия қарыстабылын министерісті бәті болар. Еннекеден әті документынан коронавирусы Аны суғал штапы етенлер бітінен бүтәхік чақчынан аспыт суқ көстіда жоқызғайға сөрбе, нерінгірігі үз, мәңі қаңаласқа, мерінәйге, чүрапчыға иккелі, етенне алданғы оны бүліге бірді кейі әбей сұтылынна. Суқ көстіда коронавирус инфекциятығар 272 чинчейіні ордылар. Хамсық сағаланы ағыттан барыта 960 сәтті түхінші 500 биохөніс тест берберкеленне. Медицинаға туханылар аргонны азоту сақа сергер оңғырар болу оқтыра. Білеген сақа агроплем тәрілтті анал станциятығыр 4 көрін азотты хараллар. Обағағы ғасқам арынырғына оны тағынан салғыны онына ғағу батан баллонларға күталлар. Маны үтті қағайысты батығыр әрі болбаққа арасталаға тұтталлар. Азотны станцияға Екатерина Аммосова сырытты. Балуулы таңнары сүйекілдерін күтті ұбағас азот ұғы күрді күлігірі тоқтон күлгеннері ұлықтанар. Маңы сақа сәрігер сақа агроплем тәрілді станция тігерері оңыраулыр. Республикаға азотнай станцияны тоғуыны сылдарға Олег Петрович Марков сүйден көтен тұттар бұдам. Сәтті сыллағыты оны саңардан сқаз студиен ұлақан оборудованияны тұруаран 4 көрін азоту тағараллар. Бұламыдың толырмып бұд, оны тағанан тұхынша 100 баллон техническай кислороды, 110 баллон газообразный азот ұрмып бұд. Бұйылғы ғыллаға ұлана 100 тонна жеткай азот бәрілден тұрар. Ите ехіттеққа судырғу техническай өтті ие істеяқ, бастан компрессордырынан салғыны обаттыролыр. Өлі күгінур техника, часқа 200 ағығын көп салғыны әғірген, ұтары қосқа бар сқаз 100 оборудованияға ұйтар. Бұл ұлыған оборудование станция тебір сүріға дек қосып. Тоғын етер салғын баттағының өскетін азоту ғана кислороду арарыр. Қолабыр часқа 5-10 литрі ұбағас азоту тағарыр. Онтын суққаға ұллаққа 1 тонна болар. Онуға 10 куб салғынтан 1 литрі ұбағас азот, 0 салай ағыз куб салғынтан 1 литрі техническай кислород тақсыр. Оны тұтатшылар ұлан таз жи атақтарын түгеғін қам тоңыраллар. Комнаны қайыстываға үксін сварқа үлетігер тұтталлар. Онтын ғасқам арылыр азотынан көтер ал көліғетін амортизаторын үрдердіқтеріне самолуот сымнағыстық түйер. Игір Власов, Якутия компания бір тұта өлігеті. Күмейдерға азоты суық бұғатын сатамаппыд дейір. Азот почему применяется у нас? Он инертный газ.
там отсутствует воздух. То есть они им дают 99% чистоты. Ну и давление соответствующее для того, чтобы оперативно закачать. Олох атындайгетигер азоту хото туханаллар. Станцияга бысылтан аргоновай гаагы тахарыхтыра. Билигин ону Хабаровскайттан онна Амурттан ылларабыт. Рыночный стоимахаттон ортотунан сортнар аранна хэттан артыхынчатты, он бирен артыхынчатлы калибасыгына. Онта бихиге манна бэвитер хақы херер оран тахардықпыдына бу рыночный стоимастан біле кыраулу дембет бихи. Былан итинэнэрэ муғырдаммат анал көңілі ситистяқтарынэм аны медицинаға туттулар кислороду. Эмие бу станцияға оңырон тахарықтарам. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чакускай. Республика Салалтата үлек барталаден креативный кластеры тәрері бұланныр. Кластер кейіні ұстатшылары, дизайнердары, архитектордары, ювелирдары түмектәқ. Оның тұстақ бірі креативный экономика сайдыдығыр төхі болуден инновация министерісті бәді егеденерер. Горный улугар бейде сылжары тақсанын контролгалар тұхыттан кулын тұтар 5 күніттен 2 дақ ойынник білдерелінне. Кыран электерге ыттар бопоростыра кахайына биллер уанна кепсети тутатына ыталлар боллағына улус кейнегер балағынне устук. Онын профилактической үләхайысхатыгар болғымта урлуқтақ. Байыл улуска маңнайгыдын ыталла турар тәрелтелерінен рейді түмігер үз босқа сылжар ыттар кахайтарыгар предписания толырлынна. Осколаларға онна дышколына теті оқтар. Учреждениялар тағығарды. Онны ты уже хаста рейді олынна. Онны Холовра выявляет Давид Топтен, Акуолан, административная комиссия Алвараш. Аспет сылтын түйеті тақтағы доғыттар бұтығар чипирование өлеті сағаламыта. Күн бүгінгі тұрғынан бары суаға 200-тен тақса әрі үт бұл процедураны аспет. Маныға бейдей сылджар үті тұтар анал приют суаға өләне қамнаға тақтыр. Бұл қағайына оғыттары тұтанылық тақыт, кастрация, вакцинация, регистрация, оны биркование барықтақ. И никита риоган би хуахан урахтахут. Ну хама яга хем билинг другунан приют бетиге стакка да ану горне улухугар ба хуах. Приют пут именно приют тен ата хуахата. Олан на это прокуратура бавам бисвита. Он там билинг нами лиан ата нулартан нием барамут. Именно би ток срок тргарре или бу сас калнахли дагна сас сайн күн дейкудак. Салгы аны административный хамығыя қазбирді жейлері кәрге сылжан қағайыттар ұттара пас бардағын, иримтии ұтары бұғылағын ұт қайда ұслу бұя тұрарын бірі беркелектірі. Адлияна Тастырова, Иван Слепцов, Горнай Берджігістеғ. Эхил республикаға сақа сөйтін ғанарын ағын тұхыншағат ердер тұхуғар өләне қамнағы өстері тұтуық бүттен қағайыстыва өлігеттер әтелдер. Түрет сөйіні етер жон бүгін аспыт сыллағы өлі түмігін ұрытан байылғы бұланы чопчулатылар. Сөйбе мұнялы сақа сөйті сударыстыва нәттерілікте салай ачыта Александр Артемия Филиан сағланытта тұ қағайыстыватын министерін сол бұятчы Николай Афанасьев. Кыттынылла. Белген республикаға 2 тұхынчы керене сақы сөйті барыттан ағыз сөзчекі ғынырынақ. Бұқ ыстыққа намтаста ағар, нюрба қанатығар, онына сүлджік әрге саңа қотыны тұтан материалны база бөр бөді. Маны тағынан сақы нағын үйтіттен әтеттен оңғылар бұрадуксия сәңәріллер болла. Оның ордық қотыл ұстарға жон сақы сөйтін итер бағаланна. Маны қайылдарханы ұйытынан ғынырынақ тұхынчы болуқтағын бүгінгі мұнняққа сүрін сорық бұғытынан үсті бейді тұғылатылар. А смысл говорится, что я вид перевокатного попала под на был, я прямо там тайга тие, сюда как тие, а канал тие для них. Потом он то это коробу ем был рот, он а смысл год эти кто он не видел попала под на был переделах тохтяха, бегать то на рибики я могла. Правда, то он был вид субсидии, то ралтон сокое гвика, янки бакахал бы бюджет субсидии, то он работает на нан. Үйт те ұсылуы әзім елінің ұқтырын ұлды бұд, Константин Максимович Степанов оңырын бетті. Бейгіп тұр ғауыру бұл Москва 2-ші ерін институтлері мен үйпет анализін ұзы ұқтырын ұлды бұд. Олата бұл үйт Европа стандарттары петтір болын, возможны некіттер олық мүрендіңдің продукция боларғар үлі ағаланды.
Республика туризмы анкетен сүрбебие сүлігеті ұйустата Москватағы ательердер, онна ресторатардар себеттерін эксперттерігер бөренен иде тағымын үрдеттілер. Туризм обсыстыванной асуэл онна гостиница сервиеден үс қайысқанан беделерін қаңаттылар, опыт атастастылар. Бүтімігер эксперттен аты сүктілер. Олада бұл сүрбебие сүйеріға асбет специалист салғы атын үлігет гостиница, ресторан әбетер, кафе, соқу өнердер профессиональный стандартығар төгі сөп түбәлерін бұғарар, бұраттанылар. Манны көрағы ұты сақа сергер сервис тұпсуытығар, туризм сайдыдығар, тұғыланар. Үлбебес эксперт бары бойгала номну үлелихиджер, онны түбәлерін тахамдарын үндетен бағарар үлігеттер кәлін әбей үйрақтын әжелер дек қығып, кенлерге бұл бұрап береғі атын территориялығы үрелер урбаниттері, оны үлігеттері аккредитация, оны әбей үйрақтын әжелерге. Даун синдромна хоғылыр ойынжы Кузка телевышката колон тұтар сүрбе бейріс күлгірі олықтық білемінен кейхе сәттеттен ағысқа дере арағы суатынан күлмірді. Маны Сергей Республика олықтықтырын ұраты сайдыла хоғылыры өйір атын дәтірәхіне күттарға ұңыраллар. Сақа Сергер Даун синдромна сүйіз сәтті 15 кейхе кенілерден сүйіз сүрбе сәтті оғылырыр. Кенілер өйен қарысқал ағамал фондата колон тұтар сүрбе бейріс күлгір солнечіне дейінден акцияны ұйды. Маны қыттарға арана сөңіне оқтанғы кетен салғын шарда клиентачкала қонтанда атын атрибут. Қартысқаға түхен солнечный ден-ден қыштықтан ол қартысқаны социальный сетімлерге тұрорарға ұңырар. Білі ұлығығар бұл 12 стегілін Егор Савинов кәрегер аналлақ осқолы ғылығығар бұл жанын тұйға турниры тұлылар. Егор Савинов Қотығу Кавказға бой-бой сұрудаққа террористер ұтары күргігігі сұрдықтығына бұсты бұты. Кене Қорсын әрсанатын бәледен тұрын, Российская Федерация президентінің ұяғынан орден мұжыства өлбітін кәніне жұнығар тұттарылы бұты. Кене сұрдық кәрегі ғаранан бұйыл тегін бұспаққа осқолы оғылыру ғаранан бұл жаннан ұтығы турнир ұтылынна. Разборка, сборка автомата. Он это и личный бар. Он эти куропатка день коренга. Куропатка день это сюрен калекле. Далдар. Бұйыл ұлысқы патриотизм сылабилдерін лебіте ұнуға джин дойдуларығыр берінейлі әйлі әкем арас қабаннақ серилерігер олықтырын толы күрбұт уолыттыр, аттырын солырын үйететір сұрықтақ, маннық тәрәхіндер сұлыстыда ұтылықтыры. Бейді де көтіп пәкі, нөліті пандемия білімдер бұлырын ұровына ұтаттырын күтір болбыта, ендігінен пандемия болады. Онтын бұйыл болғаны арына мұранымы ұровына оңырдылар. Пичуги сылай болары. Олар көп тақты күтталылар. Бионтон үйрі бит. Оғы тақты етітілілерігер үйрір бағылақ бітті. Қайлақтырғы біреге Егор түріп бүттірі кені чугас жонна бұ турнирі тәриятшілер тұрордылар. Онтан енекетін бұ тәрәхін тағыма үрдүйрігер үлелхер сорук тұрды. Анна Василева, Накенти Колесов, Сафа телевидениеті, Бүлі. Сонымы тетеннек, көрсе қадері.